So now she come house, so she say dem wan do program for the church. Say na 1 week program. I was like, okay, no problem. As she just tell me say the church na prophetess church. You know say no more than na they always go all those churches to find. Did you put the pastor for the background? Okay, make I see if I fit do, except na only if I fit dey my, if I open, I dey fit put perfect for background. No, you fit still do it for your own. Abeg, how to do am? I no sabi do am for person live stream. Please, if you know you can help me, oh, it might be na Yahweh. I want to describe her for you now. Na only if I, when I go my live stream yesterday, I put the pastor for background. As you dey there, so you can change the filters to any kind of filters. Then you see the one wey the right background put. Okay, wetin dey show for here na microphone, camera, invite, ring, voice, and modify. Go effect. They say make you go effect. Effects. Oh God. Please, as you are joining us, please power tap and share. Background player, wrong. Yes, the background. Background player na dey show for here. E no dey show. Okay, make I go settings. E no dey. Settings. From settings, you enter. You fit enter through settings. Okay. They say make you go modify. Make I go modify. Yeah. Na modify abi na settings? When I talk one, ah. Go to effect, you will see green screen. Okay. Somebody say make I add her. Okay. If I dey come and check am. Cause I know say if I go live now, I dey fit If I no Salamuddin. Yo. You see where your camera dey, so click your camera like you off am. You go see something like effect. Go be like say I wan off my camera. No, nothing like effect dey here. Click am. Click am. You go see something like effect. Effect, You go see many things. Yes, yes, yes. Then scroll, still dey scroll, you see green screen. You see am? You see am? Yes. Okay. Yeah, yes, press the green screen, then you go touch am. You go see the pictures wey you wan put. Yes, I dey. Okay. Pardon, Salamudu. Yes, thank you, my brother Louis. Then you go come back now on video. Yes. Yeah. Yes, yes. The power wetin we want to get now, we say. All right, thank you, Louis. Thank you so much. Okay, so now she come say they wan do program or 1 week program. I come say okay, no problem. Based on say she don first tell me say na prophetess church, na woman get the church. I no really like all this prophecy church, all this vision church. I don't like it. So now she come give me the flyer. Now I say, "Mommy, I no dey go all this kind church." She say, "Eh, if she wan do this one, I no dey dey. If she wan still go church, I no dey dey." Which one I go do? I say, "Mommy, Awe church na Yahweh prophetess Ijo." She come say, "Okay, no problem." And that same week, I was very, very sick. I wasn't fine. Because Facebook, my Facebook and my Instagram page, when I don dey earn money for Facebook, they drop am, they ban am. I don't know why. So I was just mourning my page. So now I say I no dey go. So that first day, which is on Wednesday, mommy go church. Around after 9, I don dey wait for house. I just dey fear because na that period, na they take post that video say that woman, they kidnap that woman for Ramat Park. Yes. That period. So I was so scared. Now I come say, "Ah, mommy never still come." Now I call driver. Now I call driver. Now I say, "Epa," he call Ije, I dey call mommy. Mommy no pick call. "Ah, where you dey?" She say she in dey inside motor, but mommy dey inside church. I was like, "Ah, go tell her, una dey come house. Time don go." Which one be Adamu now, Ehwa, church wey you also you want your new start. So see time, you never reach house. So now you come say, "I no fit go inside church, oh, in dey outside." I say, "Okay, no problem." So mommy come come house for night, around after 9. So I come dey para. Mommy wey no dey shout for me before, mommy come dey shout for me say, "Ah, why I dey talk to her like that? Eh, is she a baby?" I was like, "Okay, no problem." Now I come enter house, I come sleep. For my mind, I come say, "Like say they never use charm for this woman so." So on Thursday, I come go somewhere. When I come back on Thursday evening, mommy never still enter house for night. I come wait o, wait, wait, wait. Mommy no quick come house. When she come come house, she came home with driver kids, driver two children wey she invite. Na mommy don dey invite people for the church o. Church wey your new start, mommy don dey call people make dem come start the church because they say the pastor is from Gambia. So now the mommy come with the two driver children. I come dey shout, "Mommy, where motor?" Ah, because when mommy enter compound, I no hear vehicle sound. Now as she enter, now I say, "Mommy, motor wo? Where motor?" He say, "No talk to me like this o. She was just talking. I say, "Ah, ah." Even the driver children come dey. He come dey tell those driver children, "Eh, no worry, make I bring food come for you. You go eat rice, you go eat this one," because my mom is a very nice person. She's very lovely. "Eh, make I bring food." All those children see the way I take dey react. And I say, "Mommy, where motor?" Mommy no tell me details about how motor go. So, and driver, when I call driver, "Driver, e motor o," I no come dey too hear wetin driver dey talk. Now I come say, "Okay, no problem." So on Friday, me, I no dey house. I come get marriage, my auntie marriage, when I wan go for Uselu. So I come go sleep there, plus my other aunties, they come come my house. So I come go sleep there on Friday night. On Friday, I come dey tell our maid for house, the girl wey dey stay with us, say, "Abeg, if mommy come, let me know." And that place, I come get running nose and headache, catarrh. I just lie down, I never fit do go help one do marriage, do something. So I come dey call the girl, say, "Ah, mommy don come." It was after 10. Then mommy take call me, say, "Ah, Ade, it's so one o." I say, "Ah, after 10." I no just come fit quarrel with her because it's already late. So on Saturday, after the wedding, rain fall down on Saturday, which is October, this month, on the 6th, on Saturday, rain fall for evening well well that day. So when I just dey reach, immediately I just dey reach house for night, around to 7, mommy just dey enter house. She no still come with her car. Now she come sit down. Now I come say, "Mommy, e motor wo?" Owa mi ne pastor tama me now. He say the pastor say one bad news. He wan hear one bad news. Now he take come house, come carry sand. He come dey pray. As she just tell me, based on say me, I not too well. That's how I just dey look am. Ade ugwan. I say, "Mommy, why we need her?" I say, "Because all this pastor no dey see good news dey tell person. Na so so bad news dey tell person." Oh, wait, wait, wait. You see, I see your day so. He leg you dey shake. He you dey pray. The pastor you call his name. Pastor call driver name. As I say, even driver wey dey stay motor, pastor call driver, pastor from Gambia, take locate this church. He say, she say, free, like he come dey talk. Now this so-called prophetess invited this pastor to him own church, come preach for this program as a guest minister from Gambia. Now I come say, "Okay, no problem." After that Saturday don finish, on Sunday, maybe to say mommy no go go church again. I just surprised because mommy tell me on Saturday say on Sunday she not sure if she go go church. I said, "Okay, no problem." I was surprised on Sunday, mommy dey use leg, woman wey get car, dey use leg dey waka. I say, "Ah, Okome, thank you for this word, Okome." Now I been wan use. Where this woman dey go again today Sunday? He now we say make start church. He don really start church. We no get right to take question her. Then afternoon just reach. As she just come house, now she call me, "Ade, Lare o." I say, "Mommy, wetin happen?" He say, "Na on Saturday this matter start o. He no know as he wan take tell me o. He no know as he wan take tell of us o." Now I say, "Wetin happen?" She say on Saturday, when they go church, police come arrest the prophetess wey get church. He dey hear wiu, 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 wiu. Now I say, "Police come arrest prophetess wey get church. Why?" They say they carry the woman go Ogida police station. Now I say, "Wetin happen?" He say another police bring people come, say that pastor go rape small pikin for hotel, 12 to 14 years. Ah, Dem say as dem no see this pastor, na dem carry the prophetess. Na I say when dem dey talk that time, where him wife dey, because dem say the man bring him wife come. Na I come say, "Mommy, abeg come. Wetin really happen? Because this period when you take dey go church, me and you never dey see. Because Ike Yore wekpa ane, before I wake up, you don go church. Before you reach us na night, we no really get time to talk. Wetin happen?" She say that first day when dem dey go, when dem close for church around after 9, this so-called pastor from Gambia dey inside church. The wife wey him bring come with baby come meet am for outside, say, "Mommy, abeg, you fit drop my daddy for hotel?" Ah, based on say she dey very nice, she's very nice. Then she come say, "Okay, no problem. Call am come, make we go drop am for hotel," because it was already late. So as they come dey go, na she and driver children, one of the mistakes she made though at first, na she and driver children come come down. Before you continue, please, make una dey help me dey power tap, make una dey share. This is a very sensitive issues. Make una dey listen so that all those our Iye, all those our Idioma wey dey Nigeria, these are things in my platform, you learn all these things. Make una dey help me dey power tap, abeg. Continue. So now I come dey ask am say wetin really happen, because me and you no really get time to take discuss wetin happen between you and this pastor. Then she come say, okay, that day when she dey give pastor car, say as the door close, na the pastor wife come meet am say, abeg, make she drop daddy, which is this pastor, so for hotel. Now she come say, okay, no problem. Now they come enter the motor. As they come dey go, now she come drop for road. Say, okay, day don dark. Make she and the driver two children wey follow them, make they come house. That was when she came home by past after 9 that day. Now I come say, okay, wetin come happen? She say as they dey go, driver come talk say the pastor say make the pastor say he no dey want make person drive am. He dey like make him drive by himself. Now he come come down, make the pastor drive. So as they don dey close to Ring Road, now the pastor come still talk say, ah, can you get a vehicle from here to your house? Now driver come say yes. Wetin happen? He say, okay, he wan go hotel by himself. He want make driver go house. Tomorrow he go carry car come program. Now the driver come call mommy. Mommy o, see wetin pastor talk o. According to mommy, mommy say when driver first tell am that word, she first dey calm for few minutes, she no talk. But later, now she come say, okay, give am. Since the program never finish, we wa mune. And secondly, the wife, his so-called wife and baby dey church. Now he come say, okay, no problem. Thank you so much. Now he come say, okay, no problem. In here. Now he come take give pastor the motor. Now he come come house. So the next day, now he come tell am say, collect key for pastor hand. They say immediately the pastor just dey come church. Now pastor just start, mommy, come outside. Come outside. Mommy, kneel down. Church, pray for mommy. All the place that I could not go since I came back from Gambia with mommy. Mommy gave me a car. I went there. Please help me to pray for mommy. Church, oh, we need to pray for mommy. They come dey pray for mommy. Oh, mommy say they come dey pray. Say the pastor go dey preach. They talk say all these fake pastors are evil. Yahoo people are evil. Prostitution, all those things, they are all going to hellfire. Say if this pastor dey preach, so even you sef will be convinced. Say na pastor. Now I come say, okay, how your driver come take involve for this case? Because driver say na inside car na him dey dey. Now driver talk say, see me o, say na inside car he dey dey o. Now they come tell am say why only him one go dey inside car when prayer is going on. Say na pastor come call am come out. As pastor just come out, call am come out for inside church, pastor just call him full name. Pastor call him papa name, call him mama name, call him village where he for come. He say, driver say that one no shock am o. He say na when pastor come tell am wetin dey really dey go on presently for their family, na that one come shock. Now he come dey shout, Jesus, Jesus, you are a real man of God. You are a real man of God. All of them come dey shout for inside church. Now pastor come still promise, come tell am say, make no worry, he go give am 1 million naira. He go still buy car for am, make he take dey work. Say driver come dey roll for ground. So driver, the pastor come still promise the owner of the church, which is the prophetess wey get this church, tell am say, hold on, hold on. You fit work for newscasting before because you dey give raw gist. In fact, you are one of the best person wey don come my platform. Wey dey explain, wey e explain well. Like, you no even, nobody now. Anybody wey go say no understand this thing, you know say the person no, e head no correct again. Because you dey explain am well, like, hello, are you understanding me? Ah, imagine say this person now and person quarrel now, you wan report, you don win the person with that. Except say the person go still strong for explanation like you. No, you know say, Epa, I dey stammer. You are very, so I dey calm down. Give me better gist. Continue. I dey calm down. I dey enjoy your gist. Right on. So, you say, so as pastor don promise am, that pastor come call the owner of the church, which is this prophetess. He say, "As for you, I'm going to build you," and na tarpaulin dem take build this church. Tarpaulin. Idiot. Tarpaulin. Na dem take build this church. Now the pastor called the prophetess, "Mama, I'm going to build you a big church." Now mama dey roll for ground. Mama dey sing, "Na my papa be this, so I no get another one. Papa be this." According to mommy, she said that, she say na that song, na prophetess say dey welcome the pastor if he dey come church. So after they close, now he come still tell pastor, "Pastor, well, listen, man, give me key." Pastor say, "Ah, mommy, don't worry. I'm going to give you the key. In fact, I am going to buy you another car. Me, I am going to buy you another car." Now he come call one woman. They say e get one woman wey dey the church wey dey sokpan. The woman no still get money, na average woman. Say the pastor come promise am say he go buy am house, he go buy am land. True, true. When the pastor dey come church the next day, pastor carry land paper come. Talk say he wan give the woman. After that day, if this woman dey come church, she go wear lace. She go dress where she go look her best because say pastor show am land paper say he wan give the woman. I say, "Mommy, even Oyedepo no dey carry dey give person car." He say, "Yes, so say na wetin the pastor talk." Say the pastor come dey boast. Now I come say, "Okay," after that one, they say, now I come say nobody record the pastor, like nobody snap the pastor. He say anytime when they wan record, na driver dey tell me this one. So driver say anytime they wan record, say the pastor wife go come meet the person. "Why will you be recording? Don't you know that if the Holy Spirit is performing, nobody is supposed to record? Do you want to disrupt the Holy Spirit from doing his work?" I come say, "Oh." Say one day, pastor come park all their car, all their, he come say make everybody come drop their phone for altar, say he wan pray put. Driver say only God wey help am that day, say he charge the phone for our house that night. If not, he for drop the phone. Say pastor pack everybody phone. So, pastor no give the phone. Now I come say, okay. So now I come say, how una come take confirm now say pastor carry car? Now he say as, after they don arrest prophetess that on Saturday, on Sunday when he comot, when I see her dey waka dey go, when now he come reach church, he come call pastor, "Pastor, abeg, where my motor?" Pastor say, "Mommy, I use the motor get accident. If he never repair the motor, he no go bring the motor come for you." Now mommy say, "No worry, no repair am. Make you just tell me where, because based on now, he don hear say prophetess dey police station. Make you no worry, no repair am. Make me just kukuma come, make I come repair am by myself with my money." Na so pastor come take off phone. Pastor number no come dey go again. Mommy say she come dey find chair when she wan sit down. She no see chair for inside church when she wan sit down. So now I come say, okay. Say now they come take go Ogida police station. So as they reach Ogida police station, now she come still lay complaint say the prophetess wey dey here na still her church, na pastor thief her motor. Now she come write statement. Now mommy say all the police officer for there, they were shouting, all of them come dey curse the pastor. So now she come take come house that day, come dey tell me this full story. So on Monday morning, now she come say the husband of the pastor, say the husband of the prophetess is a police officer in another station. Say na two times na the prophetess husband attend the program before he travel go his station where for dey do police work. Now the woman husband come call mommy say mo quickly reach police station, which is on the 7th of this month. So now I come go police station that morning. We come dey there. Oh. So as the man come, the man come dey like talk to mommy. Now I say, now I come vex. Now I come tell the man say, "You no get anything to tell mommy." Na I say your wife will not leave this station, because if they release your wife, this motor we no see am. Because why will your wife invite a pastor that she does not even know? Your wife not even know the pastor. So the Holy Spirit no minister to your wife say this pastor is fake. Okay, let's assume say he no know the background of the pastor. Why he no still know the hotel wey this pastor lodge? Who go invite pastor as a guest wey no go know the hotel wey the pastor lodge? Na I come dey shout for the man, I come dey correct the man because the man want make dem release the wife. Na I come say, no be we arrest your wife. If na we arrest your wife, I swear to God, your wife no go leave station. Na the wife come dey there. Some boys go come meet me say, "Mama, listen to me." Make we, na I say, "Abeg, make nobody talk to mommy," because as at now, mommy BP don reach almost 180, 170. Mommy never fit dey waka again. If you dey talk to mommy, mommy never dey hear wetin you dey talk. Sorry. Na I say nobody should talk to her. If una wan talk, una come meet me. They say, make I say, I no fit listen to una. We just need our car, nothing more. So na some boys, na I come say, "Please, do you have the pastor picture? Because I hear say the pastor no gree. Say if Holy Spirit dey work, person no dey record Holy Spirit." Na I say, "Abeg, una fit give me any pastor picture." Na the boy come take give me this picture so, and the wife picture. I'll still put the wife picture later before this live end. Make una for see his so-called wife. He come send me the two picture. Na I say, "Okay, no problem." As we come comot, na we come invite tracker for the case. One man is very good at what he does, so na tracker. Because of how he see mommy, na old woman, the man say, "I'm very interested in this case." And the man is also a police officer. He said, "I'm very interested in this case." Even the DPO at Ogida police station was also interested in this case. Mo catch this pastor. The first day when we go for tracking, as they come dey track the pastor, based on say plate number no dey the car, abeg, make una go dey put plate number, make una go dey put tracker for motor, because it was not really easy because there was no tracker in the vehicle. Make una go dey put tracker for motor. Na they come say, "Okay, wetin dem take track this man na him phone number, since tracker no dey the motor." Na I come say, "Okay, no problem." On Tuesday, the tracker come travel with one of my uncle. He come travel go Warri because they dey always dey see Warri for wetin they dey track. They no see the pastor. Na they come come back that night. So the next day, na the tracker come say they still dey see Lucky Way for Ramat Park for wetin they dey do. Mo still go check that side. As we go Lucky Way, the first number wey tracker give us, we come call the man, na plumber. Na I come call the man for phone. Na I say, "Sir, please o, someone sent me your number. I want to fix something in my room. Please, if you can come and see it for yourself." He come say, "No problem." He dey come. So as the man come, na the tracker just hold the man for waist. Say, "Sir, please, I am a police officer and also a tracker. Do you know this man?" Na I come show am the pastor phone picture. He say, "Ah, he don see this face 3 years ago for beer parlor for Lucky Way, Africa mother be Africa woman shop for Lucky Way for Ramat Park." Say na there for meet this man and his wife for beer parlor, they dey drink beer. That was 3 years ago. That was 3 years ago. Na I say, "Sir, so since then you never see am?" He say never do am. Na tracker come carry the man go Aduwawa police station. Say maybe if they ask am question, he go talk true. Say maybe he don see the man recently. Na we drop the man for there. Na we come comot. We come continue to dey track. DPO come still follow us, but based on say DPO get work for station, he come come back to station. Na we come continue the tracking. The next day, na we hear say they transfer DPO from this Ogida. Ah, I say, which kind of temptation be this one? DPO wey still dey interested in this case, they don still transfer am go another station, another DPO they come carry come. Na we come dey waka. Na we come say, "Okay, mo go release that man." As we come go the police station, we see say the man no talk. He say he no know, but he go still link up to somebody wey he still suspect. Na he come show us the man house, but the man no dey house that day, and day don dark. The next day, na we come continue our tracking. We come go one vulcanizer store for along Lucky Way. When we reach there, as we just show am the man picture, he say he see this man on Monday. Say the man come pump this white motor tire. He say he come on Monday, come pump the tire. Na I say, "Sir, are you sure?" He say yes. He say, "But mo go check one hotel." He come follow us. He say because the man come dey ask about hotel, if hotel dey this area. Say we come go check one hotel. The man no dey there. Say the man no dey there. Na he come say, "Okay, no problem. We come comot now, we come give the vulcanizer money, say, "Abeg, take, in case you see any information, let us know." As we just dey drive, tracker just dey look e phone. Na the vulcanizer just call us, "Eh, sir, una come, the man just pass so, one girl dey front." Now we just still turn motor, we still pursue the this thing. We no see the car, we no come see the car. Now we come take comot. Now tracker come say he still dey suspect this boy because the rate at which he take dey call us so, say the man just dey pass, he no understand. After everything, we come comot. So now still come house, as at now, mommy was very, as in, mommy wasn't fine. Now I come still carry her go hospital. She come go do checkup. She come come house. So last week here, last week, inside last week, na tracker don already dey give up for the case. Say he don tire for the case. Say he don dey find. I think maybe that's their business. So he don dey find. He don dey find pastor. He no see, he don dey seek her. Now I come dey say, "Abeg, sir, abeg," because the man na Benin man. Now I say, "Lao, if you fit, na because of mommy, now all of us dey find this car. So that make she dey okay, make her health dey okay. She's not fine." Now pastor come say, "Okay." Now the tracker come say, "Okay, no problem. Make he try this number." As at that time, we don already dey Auchi bypass for Aduwawa. We dey track the man. Now we come say, "Okay." Now he come call one boy. The boy say he dey so so church for Orere, for after Ogida. Say he dey play keyboard. Now the tracker come say, yes, even himself, he dey play keyboard. Say he wan come, make he come play keyboard for the church. Na person give am number. Now we come from Aduwawa bypass, come dey come Orere. So as we reach the church, we come say, "Okay, driver, since they know you for the church, make you stay for one place. Make me and tracker enter the church. Maybe after 30 minutes time, after 30 minutes time, you fit come meet us, come recognize the who dey play keyboard, if na really the boy wey dey follow the pastor dey come, because they say three boys dey follow the pastor dey come if he dey come church." Na driver come say, "Okay, no problem." So as me and tracker reach church, na two of us come sit down, come dey listen to the pastor. Na tracker come call the boy number. Na the boy come pick. Na the tracker come say, "Okay, that's the boy." Because na numbers wey dey try reach this pastor, na dem dey try trace so. Exactly. So the next thing, na pastor come call me and tracker come outside o. As we all come outside, tracker come, na the pastor say, "Who are you?" Na we come talk say, "Ah, we are just passing by. Na Holy Spirit lead us come the church, make we come worship that day." Na pastor come say, "Who is she?" Come dey ask tracker. Na tracker come say, "She's my fiancée." Na pastor come ask me say if I'm ready to stay with him. Na I say, "Yes, sir." As we all dey talk, na him wife just come outside. "Holy Spirit, Jesus." I say, "Hell, na another matter we come still come here for." He say, "Yes, honey, yes, honey." Na he come dey see vision for tracker say, "Oh, you." Come dey see vision, dey tell tracker say, "I saw you trying." Come dey see vision for tracker. If you dey really dey see vision, why you no know say na tracker be this one? You know, okay. Then I come say, "Yes, Sammy, I saw you trying to play football to the goal. As you are playing the football, the football is not entering the goal. The ball is coming back. You are keep on playing it. You are keep on playing it." Now I come say, "Ah, this one another matter o." Now the pastor come say, "Make me and tracker go pray for altar. Make we go kneel down." Na our driver come come. He come still bring driver come out. I no know wetin he tell driver because as at that time we dey altar dey pray. Now I come tell tracker say, "Tracker, mommy don send me message o, say e get one man wey he call me, wey he write am now, talk say if he dey look for a motor." Now tracker say, "Make we first pray first before he go look am." So now I come dey, so me and him dey communicate for altar where we kneel down put. Now I come kneel down say, "God, abeg, make I just see this car, make I rest because I don tire." So na according to tracker, tracker say na still that prayer him pray, make him see the motor, make him rest. So as we wan go back to our chair where we sit down, na the pastor come give us flyer, the church flyer, say this is the church flyer. As tracker look the flyer, tracker come find out say even the pastor number dey among the people wey dey try call that fake pastor. Ah, that pastor come say, "Ah, ah, e be like say this thing dey around this place." Na tracker say, "Make we all wait, after, make we all wait in closing." Pastor don preach o. Me be too say e don preach finish. The next thing, pastor pray. Pastor say, "Let's start the main teaching of today." Hey! Now I come still sit down again till after 12. So now pastor come say make dem give offering. Now I come carry offering. As I wan go pay, now I come give driver. "Driver, take offering." Driver say, "Meh, meh." Because driver don already dey vex, no pay offering. Now I come go pay offering. Me and tracker come go pay. You still pay offering. I pay offering, and we are just pretending na to be a member of false pretender. We dey act drama. We just dey act drama. Make we just follow the church service. So na we come go pay offering. So as we pay the offering finish, na we come go sit down. When dem close, na we come come outside, we come call pastor. Say, "Sir, we actually came because of your keyboardist, but we find out that you are actually reaching a pastor. You are trying to call a pastor we are looking for. This is not my wife. This is the daughter of the woman this pastor stole her vehicle." Na the pastor come say, "Oh, so sorry." Na immediately I show pastor this picture, pastor just weak like dodo wey dem fry. Oh. The next thing, pastor call him wife. Na we come say, "No, no, no, sir, let's keep it on the low. We are still investigating." Pastor say, "No, no, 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 let me call my wife because this picture wey he see so, only him one no fit see am." He call him wife, he call the keyboardist. "Sir, what is it?" He say even this pastor scam them that same week. I no fit believe o. I say, ah, na the pastor son wife come talk say if na white motor the man bring come. Na I say yes. He say na, as he just talk white motor, na I say yes, na our car. I just put hand for head. Na I say, "Daddy, even you no see say this pastor na fake pastor?" Na him wife say, "Daddy," na him wife come dey quarrel with the pastor, with the husband. "Daddy, didn't I told you that this man is fake? Didn't I told you that this car is not his own? But you kept quiet." Na I say, "Pastor, abeg, how e take scam una?" He say dem post am online, say dem dey find pastor, say dem just new start this their church so, so dem dey find pastor. So na this fake pastor come reach out to dem say he na pastor, he wan dey under their ministry, he wan serve. So when the man come with him wife, when the man come with him wife, so na the pastor come ask am say, "Ah, is this your wife?" The fake pastor say yes. Na the fake pastor come talk say he no get house for Benin. Na only this cloth na dey body, he no get cloth. He just new relocate come Benin. Na the pastor come feel sorry for am, say, "Ah, no problem. Wetin go happen? Dem go rent house for am." Na dem come go rent house for pastor for Ogege. Dem come buy some property for pastor. So na I come say, "Okay, how pastor come take scam una?" She say, na the pastor say after 2 days, dem no see pastor again. Na dem come go that house where dem rent for pastor. When dem reach the house, na another person dem see for the house. Na dem come take ask say, "Ah, where the man of God wey dey the house?" The girl say he no know any man of God. Say na agent na give am house. Na I come say, "Okay, make dem call the agent." Say as dem call the agent, agent come talk say na pastor, the man reach out to am say he wan relocate go abroad. He dey find person for the house. The girl say he pay agent 350,000 naira, but the receipt wey agent, he pay agent 350,000 naira. So na so these people, so dem just weak. Say, okay, na dem come ask the girl say, "What about the property inside this house, like bed, mats, rubber they bought for the pastor?" Dem say the girl say no meet anything for the apartment, that the apartment was clean, he no meet anything. Na so the pastor say his son come take go Zone 5, come go report say, "See wetin pastor do dem o." We wey carry pastor matter go meet this church, we just come weak. Say, "Ah, which kind problem be this one?" So na we come tell mommy say, na I come tell Tracker. Tracker come say he wan follow us go house. He wan go see Iye, make calm Iye down. Say make no worry, we go see the car. So as we come reach house, na we come check mommy phone, make we check the number wey dey chat am. The person say na he na inspector so so something. Say tomorrow he go chat us where the car dey. Na mommy come dey beg the person. So the next day, na the Tracker come, the number wey write mommy come talk say, "Is this your car?" He come snap the car. Mommy come dey shout, "Yes, yes, it's my car." When na I come collect the phone for mommy and na I come write the man. Na I say, "Sir, you just sent us the vehicle, but where is the plate number? So we'll confirm if this is actually our car. And also send us the address." Na the man say, na I come say, na I say, "Sir, please o, you know you are my friend. Because now, those people no know me." Na I come tell the man say, "Sir, you know you are my son. Please pity me. I'm an old woman. Can you send me the plate number so I will know that is my car?" And I come dey try dey write the English make e no correct, make dem no know say na young person dey chat dem. 'Cause my mind dey tell me say na this pastor fit dey chat mommy, so e wan still scam am money. So now the person come talk say, "Am I your boy that you be ordering around?" Now I come say, "No, sir, please, my son, I am so sorry. I'm not feeling fine." So now the boy come really send the plate number, na our plate number car. Now he come say he catch the pastor. The pastor just wan run. He come catch the pastor. But anyway, our car dey Warri. Make we come Warri, come carry car. Say if we reach Warri, make we call am. If we dey where the car dey, make we appreciate am. Then I say, "No problem about that one." Then I come quickly send the information give tracker. Say, "Tracker, so so number just write us now. I dey chat with the person." Then I come say, make I send am details. As I send am details, now I come see chat the man. Now I say, "Sir, please, can you send me where the car is parked, like the address, so that I will know?" Because there is no way we'll come Warri this time. Time don go. But let's just know if our car is safe there. He come send us address. Then I quickly forward the address give tracker. So thank God say tracker don first still go Warri, go look that area. So that tracker take call DPO because he don already go where DPO dey for Warri. Alert those people say one person for Warri here thief car for Benin o. So as he take call the DPO, na DPO come say come where the car dey. They say true true car dey there. Na tracker call the hotel management because na front of one hotel, abi the side, na they park the car put. Na tracker call the hotel manager. Na the manager talk say yes, car dey, but make they check if this face lodge for that particular hotel. Na come talk say there is no way these people go dey that hotel. It's not possible. So na DPO come carry towing van. They come go tow the motor, comot for that place, carry am go their station. So as they reach their station, na me and mommy come take go Ogida police station, come go tell them. Abeg, hold on first. Hold on. I dey see comment like this pastor resemble Jerry Eze. Don't you write that kind of rubbish on my comment section, okay? No be all pastor, no be like this useless pastor here. Jerry Eze has been a man of God that I love and respect. Although say I no be Christian, I be person wey I like the man because the man dey preach well. Sometimes I dey join in NSPD in the morning. That's why I say I don't just too dey related to Christian way. But I love that man so much. Don't write such nonsense on this platform again. Abeg, make una block that person short. For you to use this kind of thief take compare a great man of God like Pastor Jerry Eze, una block am. Wa block, hey. Nonsense. Continue, jare. So we now come take go Ogida police station. So when we reach there, we come meet the IPO wey dey in charge of the case. At this time, I don tire to dey go police station because so many case wey dem dey bring come, I no understand. So when we come meet the IPO, come tell the IPO say, "See how far we don go for the case." Now IPO come say, "Okay, no problem." Say we need to, if we see driver wey wan drive dem go, no, mo fair, e get paper wey we fair do. The paper cost so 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 amount. Now we come pay for that one. Say because na that paper dem wan carry go Asaba, make dem sign for that side. When we don pay, now police come say motor wey we wan use. Now say we no get any other motor wey go fit go that side. They say e get motor wey dem dey use. Say the motor is very expensive. Now mommy come talk to the driver. Now driver come tell am say, "See the amount wan collect." We come beg, beg, beg. The driver say, "Lie, lie," say he no go go for that amount. Say because say he wan fair reach Asaba, say we must pay am the amount wey we pay am. When we pay am, now mommy come say, "Okay, no problem." Now police come say for him to go that place, that journey, say we go pay. Say him and the police wey dem wan gather go, we go pay. Yeah, police, IPO come tell us amount. Now we come still dey beg IPO. "IPO, look us o, na we bring case come. Na we the expenses dey our head, but mo just see our car." IPO come say, "Lie, lie o." IPO come still remove small money for us, but we still pay money, huge amount of money. So then I come say, "Okay." Now we come call driver. IPO say he need cash. We come go withdraw cash, come give IPO. We come pay driver half. Say then tracker come follow them. Then mommy driver come still follow them. So as they come reach Asaba. E be like say the DPO for Asaba no quick come because dem comot for Asaba late. When I chat dem, dem say na now dem dey go Warri where the motor dey, which is around to 6. So when dem reach the Warri, dem wan carry car. The DPO for that place say dem need to pay car, like we need to pay another money. Ah, I come say another money again. Dem say yes, so we need to pay. Now I come say IPO, make you help us beg dem now. So we come beg o, dem come agree for another specific amount, but we still pay. We still pay better money, no be still small money. So after we still pay for that one, make dem carry car comot, dem come find out say battery no dey the car again, plate number no dey the car, dem spoil a lot of things. Cutlass wey dey the car, everything, nothing dey the car. So the car no fit enter road. Now dem come call us, and time don go. Now I come say at this time we no fit pay another money for when dem take lodge and driver again to still take carry dem come the next day, na another expenses. Wetin go happen? Make una dey come. IPO, abeg, the necessary documents wey you give the driver when dem take pass police for road, abeg just give our driver. Make kukuma repair the motor the next day, carry am come. So that was how the driver stayed back. Then the IPO come give am number, the paper. Now I come talk say if dem still hold you for road, call a number. So the next day, na driver come go buy battery, come buy tire, the car tire, come repair some things wey e spoil for the motor. Na driver come say phone wan off. When me come house day before yesterday, na I see say, ah, mommy dey worried. Na I say, "Ah, wetin happen?" She just still dey dey. Na I say, "Wetin happen? Dem never see car." Na she say he never hear from driver o. He no know if dem arrest driver for road o. He never hear from driver. Na I come say, ah, driver phone off. Na I come say make e calm down, driver go come. So na night around that kind 6 or 7, na driver come take come. Na driver say e no really easy, but anywhere e go, e dey always dey show dem the paper of police report concerning the missing car. So as we come comot, na IPO come say make we come that night, make we come sort everything out. Now we come say, ah, we no fit come. Before this time, dem don release that fake prophetess o. I don even don still go in church, go record the church environment. So the next day, now we come comot to come go police station. That was day before yesterday, abi yesterday. I think day before yesterday. Now we come go police station. That the new DPO don already hear about the case. Now he come bring the, he come come outside, he come see our car. As he see the car, everybody come dey happy with mommy. Now come see na to come repair the car and na to go do plate number, to also go road safety place, go tell road safety say, ah, we don see our missing car o. So now come take come house. Now I come post the video because since 2 weeks I no post for TikTok, and dem come kill my Facebook page and Instagram page. One of my friend come post this pastor picture for WhatsApp status. Na person tell am say this pastor still come scam dem for Abuja. I get the chat. I screenshotted it. Say this pastor come Abuja, meaning this pastor is going to church to church to scam people. And wetin even pain me pass now, this same pastor, there is one picture that I saw because that church so come send me so many pictures of the pastor, so many pictures of the pastor wey dey my phone when I post for that video when I do, dem come send me the pictures. I see where this pastor dey preach for big altar auditorium. In fact, two policemen dey back dey guide am. Meaning say this pastor is a popular person, either in Warri, in any place at all. This pastor is a popular person wey dey go church to church, dey do wetin dey do so, and it's till now e still scam me. I still get the pastor passport for phone in case anybody needs the passport. I have his passport. I will do a video about it. I have his passport. So I like the fact that you come, you know, explain to the general public about this issue. I dey see mumu comments like, how much does the car worth for all this stress, for all these expenses? If e reach your turn, leave the car. That una driver is a suspect number one that can hurt that your stepmom or person wey you take do mama. That una driver so is a suspect that after all these things, now sack that una driver first. You need to sack am because I never see driver wey mumu reach that una driver. If you dey hear na, make dey listen. Person tell you for road say make you go house, you come dey call your boss. What do you want mama to say? Edede no get wetin he wan talk. You as a guy man, Man dey No, na old man. Epa na old man, na old man. Okay. Na old man. You know say Iye go need old man. Na old, na still the person man don still advance. No wonder. Na young person. And na still juju e take hold full church. Ehen, because he collect phone, he collect their phone. So I know say, and that blood, that girl wey go this virgin for hotel, because they say na prophetess send two girls wey follow the pastor wife go hotel. So na from that hotel, na the pastor come carry one for inside, go this virgin for hotel room. Na only God know wetin that pastor use that girl blood do for hotel. That's why even me still need that woman, that is so-called wife. Because you know, So now, you know things. Many of una wey put pastors for head for Nigeria, most especially Nigeria. See Germany when I dey here now, everywhere is silent. They no dey do arabababa for here o. They no dey do zebodo, zebodo, zebe, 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 zebe. Adebe ma, azebe ma. But everything here is, you can see everything here. This is the wife. This is the wife. You can see everything here. You see everything. Everything dey go on well for this Germany wey we dey so. This is where system is working. No citizen of Germany, both the one wey be black, go reach me wey dey talk to you, so dey lack for this country. But Nigeria, the churches in Nigeria is more than 500,000 churches. Out of those 500,000, na only 10 or 15 e be real. No be when church big, no be say they know say the man na real man of God. You go put your wife again, your wife too wowo o, Jesus. See the pastor, Gambia. Abeg, comot for room, I see the Gambia pastor well. Ah, this one don show people money tire. E get one wey I wan like put. That one na e say, make I still find. Him wife resemble one of my PA before. Put her again, make I observe something. Put her again, put her again. Oga Wake, a PA wọn pa nítorí. Okay, make I go put her again. Okay, now they see. Put your wife again. I wan observe something. Whether na my PA, the other my SPA mama sister. Na him. Na that my SPA mama sister Igbesu, you know. Iye. Yahoo. Don't you, don't you Yahoo. Mona come see Yahoo mama sister. So Yahoo, your mama sister now na juju. That she dey do, take dey collect people money. And na pastor. Why your mama dey go juju? Ah, Yahoo. Ew. So this one na Mommy G o now. This one na Mommy G o. This one na go still pour out for person here say you are blessed. Na Gambia, na Gambia dem for come. Oh, Gambia. We are not in Nigeria. Who give them passport to enter Nigeria? You see why I say Nigeria is a lawless country? You can just go to Nigeria and do anything in Nigeria. Nobody is going to ask you. This thing wey this man do so, raping a child of 15, if na Europe, that's for life. You no come outside for prison. Talk less of two charges, rape and, what's it called? Fraud. Fraudulent act. Ah, una dey careful. Una wey put pastors for head. Una wey no dey use pastor take dey play for Nigeria. It shall be well with you. It shall be well with you. It shall be well with you. Shall be well with you. Me never see this kind thing for my life. But hope you guys have learned your lesson. So now, you ask mommy whether she go still go church again. What you tell? Mommy say if he hear where dem dey call pa, without dem never call the pastor finish, say he go borrow slippers. Oh yeah, he say she no go church again. I enjoy this one. That day when I, yesterday when I come dey use am dey laugh am. So I just make sure pastor. She see, she say her heart just make as the thing just hit her chest. Oh my God, Jesus. So my people, una use and learn. Thank you so much, Suwa, for coming to my live stream to share these stories. I believe you have been able to help a lot of people wey be say pastor bin wan still scam before. Thank you so much for coming here to open, because e get one woman wey come my platform one day. I don't know if my fans will still remember. The woman say, make I beg, make I give am 1 million naira from my foundation. Say e go pay back. Say one of his sister for Lagos now dey do ultrasound, get complications for belle. Make I beg. Na my fans come stand by me that day. Say, if I no give am this money, e just get person wey dey remote am from Nigeria to send that money. I no know that I still remember. So it is time you people should open your eyes. Open your eyes. There are scammers everywhere. Nigeria is not funny. If you go believe one pastor, dey give am your money. Wey e be say, man, these days, native doctor is even truthful more than pastors. I know e go get as e be, but these days, native doctor is even more truthful than pastors. Yes, sir. Yeah, come, come. But una go dey go pastor. Don't misquote me o. There are still some good pastors out there that are truthful. Yes, there are still some truthful, but e no common. Before you fit see truth, real pastor, e dey hard. So use your tongue to count your teeth. This is all I have to say. Edo first, don't say all pastors are scam. No, all pastors are not scam. Say some are scammers, because there are real pastors out there, but e dey very difficult for you to know the real ones and the fake one. I pray make this kind of pastor may not locate any member of my family. Amen o. You yourself, you be smart girl. I mean, dey talk am say no be age person dey get sense, no be age person dey smart. You are just too smart. If not, if na some of your girls wey dey the same age with you, that pastor for sleep with them. I swear to God. Dem for dey follow their mama dey go church, pastor why abolian. You see the reason why I hardly believe pastors. I'm sorry. I hardly believe pastors. Even till today, till tomorrow, when somebody wants to pray for me, I just do it, not just because of the person, but because of God. Because I don't know if the person na real or not, so I am not here to judge anybody. But I will just close my eyes and say, okay, pray. Because there are a lot of fake pastors out there. A lot of fake. The reason why I dey believe my evangelist today is because if you are a pastor, you need to see it in your body. Say you be real pastor. We need to see it in your body. Madam Evangelist wey dey here so, all her children is successful. One is a pilot, one is a carabinieri, and I think the other one is a, me I no go talk wetin I no know. Somewhere like that, if you dey preach to me, I dey listen, because the pastor dey show for his life. She live in a clean house in Italy. She and her loving husband. Hello. She will not pray for you now and say, go and give me money. Evangelists have never asked me for money. Na she dey even dey support my foundation. There are many ways you can see real people. Be like, even if say you no be person wey get money, but let that sincerity of prophetess be seen in you. Let it be seen in you. Imagine this kind of man, ah. Just imagine say if not be this thing, he come come my platform, I come bring am down. Many of my fans dey say, no na, Enogie, why will you be so dodgy? No, you are not supposed to bring him down like that. And blah blah blah. By their fruit you shall know them. Say this one alone. E get one pastor wey call my wife one time. I think e don dey go 3, 4 years. And you remember this pastor? I don forget wetin he tell my wife. When he tell my wife that thing, my wife begin dey do, hey, daddy. Na bad news. Bad news. Is it that 2022 or 2023? I don fuck two pastor up like that. One wey deceive, one deceive my wife, and one mumu wey come here. I just pretend say I be the girl, Sandra, na Sandra wey dey psychiatric. Pastor come see vision for am. Meanwhile, me no know say pastor don know say me don donate 2.5 million naira for the girl. Hey, pastor wanted to deceive me in Meyari, go there. Me just pretend. After pastor talk finish, I saga pastor. I post the picture. He say me, he go see wetin go happen to me. Go see the pastor, na him dey jail. My wife own, I no know give my wife the number. He just dey tell my wife things wey be say, man, e dey really dey happen to us that period. My wife come dey really dey believe am. Yes. Pastor wey say make we kill goat. Pastor say make we kill He just come talk. He come put fear. I no wan talk wetin she tell my wife. He come put fear for my wife mind. Ah, me dey listen to my pastor. My wife don dey, my Pastor Grace wey get mind. My wife don dey do. I never get mind like this. My wife don dey do. No be me come dey give you mind. My wife come dey do. Hey. No, he come say no, he come say make I switch off for video call. He come say no try am. He come say I no put am. When my wife don dey do, And I say, oh, Daddy, before pastor come say, Daddy, no, I no say Daddy, Daddy, wetin? Sir. As he dey, my wife dey do sir, sir. My wife don dey, he don dey wear, wear. He say, me, okay. He said now, switch it to video call. I say, if you try am, hey, the phone me. If you try am, my wife dey follow me dey drive for night. Push am, collect phone from her. Say, if you try am, then I say, come, Larry, pastor. Ah, what better what be you are? Yeah, I call am, call am, call am. My wife say, you, he dey see you, he strong o, you, he strong o, he strong o. I say, if you are strong, make me no wake up tomorrow morning. Make I for know say you strong. He say, eh, okay now. That's if I wake up tomorrow morning. I say, your saga go long. I don't know whether I will come go. That time when saga really dey our side, when people really dey saga us, who dey saga at that period. When I wake up the next day, I begin to met the pastor. I saga, saga, I don't remember, I don't remember. When I, you say me dey carry the first week, I don't know. Either 3 years or 4 years ago. That's why e go don reach now. My wife come dey fear. Why you go curse pastor like that? This your saga wey you dey do no dey make you dey know again say this person strong. I say no level. If you no even take time, you go die through the night. My wife come dey beg me. Lao, lao, lao. They come beg me. The next day, me I no saga the pastor. I say, God will punish you. You wan put fear for my wife, man. My wife, I wish my wife switch her to video call. Manipulate me till I pay that money. Me and my wife for break up. Then wetin they do? Me and my wife for break up. My wife for no dey hear me again. He go manipulate my wife, collect all her money until my wife eye come make. When I go house, the pastor do me now. One pastor do me now. I pay money, pay money. Eh, my man, well, again, he have a When I go Nigeria, one pastor. Na so that they do. Epa, I say I don see pastor wey be say there was one time when I dey go through some stuff, so I come meet the pastor. He come talk say he go help me with money, but I need to sleep with am for three round. One round is 30,000, two round is 60,000. That's why then three round is 90,000 naira. Oh, God. People dey here, they even dey look me sef. So it's three round is 90,000 naira. So that's why I can't get sense when it comes to pastor. Suwa, they make no level for pastors. I dey beat them. The one wey I dey be fake one for, I dey beat them. Mention their name, no dey fear. Pastor, ah. Na there I come take the experience. A pastor is telling you to come and do, make come sleep with her three times. One round, 30,000. One round, 30, so na me go decide how many round I wan go. But one round is 30,000. For Europe, repent. In case you wan go back to Europe, go hustle again. Me for the see oyibo. Say me from Europe, say they call you in Nigeria, me repent. All right. All right, pastor. In case you wan come back all Europe again, me for the see many, many, many. Just wan repent again. Say me, you know, you go do something, give am the pint. And as they wear am, na that pastor dey come dey spend for. Any oyibo wey enter the pint, through the pint, they go dey give am all money wey. Oh! Any pastor wey don dey kill goat, they say bring this one. See, any pastor wey don dey tell you make you sleep with am, as a single girl, make you come see am for night, is not a pastor. Yes, they spiritually strong o. But the spiritually strong wey dem strong, na the one wey dey do evil. But if you tell them for broad day afternoon say dem be fake pastor, dem no fit do you anything for real, for night. Nigeria, for Benin, na business. I no try dey tell you. It's a business. I don come in contact with two fake pastors. One wey be wan tempt my wife, and one wey come from TikTok. I beat them. No level. One dey jail now. I no dey believe pastors. You no be the right man. Because their wayo, many of them. No be the right thing. I no dey mind them. It's too much. Thank you so much, Suwa, for coming to share your idea. Do you sleep with that pastor? The matter. Ah, ah, the pastor marriage don end now. I no know, I want to go tell your wife wetin the pastor do me. I no, if I see see the wife post, the way the wife take dey post. So one day I just ask am say, ah, where your husband? He say dem no dey again. It's a long story. And I say, ah, you know, the marriage no fit work. With that A whole pastor wey no fit hold a marriage, how e wan take hold you? Stop going for deliverance. Stop going for deliverance. Una hear wetin dey happen so. If na some girls now, dem go even sleep with am more than the three times. Any pastor wey don say come pay money to buy oil, come pay money to buy handkerchief. Ah, no, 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 no. I no get. Come and pay money to do anointing. Come and pay money for towel. Buy oil. Dem be fake pastors. Mommy don learn her lesson, sha, but e pain me. Wetin make am pain me, sir? And because she be wan really start church. She be wan really start to dey attend church. But e come pain me say she started doing. She come start to do kind thing. You see this man, na be church. As Iye be no wan go church before, una for leave Iye. Because now una come dey tell Iye say go make dey go church. Now Iye say okay, make e go try. Now now, Take am personal. Iye go for 419 hand. So you say this start na for Gambia. Na that Gambia dey make me dey laugh. Hey, Gambia, okay, Gambia. You surprise. Na from Cameroon. But e get stamp for e passport, sha. E get stamp of Ghana and one other stamp for e passport. I still get the details of those things for my phone. All right, I'm going to. If you all see some street, eh? Five pastor we all dey, five church we all dey one. Ija, you know wetin we talk this one. Five church we all dey one road. Ẹ talk po. Imeni o. Stop going to. Ah, dem no dey call Europe o. So call me. E get one pastor, e wan call, e really dey see. Make I bring my children, we dey go. Dem no dey tell me all those things o. I tell am, man, wey na so pastor dey come. Dem no, all the people wey know me for these areas for here, dem know me say anything pastor, dem dey talk am for my ear. Go. Even that prophetess Epa, me, I still feel say that prophetess still get hand because pastor is from Akwa Ibom. When the tracking wey we do, and the prophetess is still from Akwa Ibom. The prophetess na still Akwa Ibom, because how you no go know Pastor Richard, you go invite am come your church, make e come preach. So I still feel say that so-called prophetess, Solution Prayer Ministry at teacher house side, she still get hand for the matter. But as we no come see pastor, pastor no fit fish am out. We don't have a concrete evidence against her. But anyway, we thank God. Yes, so most pastors are fake. I won't say all of them. So unfortunately, fake pastors are disgracing. Yes, they are using the name of the Lord. Na that one dey pain me pass. So they use God name till they do wetin dem dey do. Imagine all the stress we went through. We paid money, police do their own. As in, we went through a lot, but thank God we came out strong. We fit see that motor. That's the important thing. So mommy know Today is our first time. Yes, we're going to recover the car, but we must see the pastor. If you are the lady, I can see you now. Come out. Me go your come out. The first time when you go Nigeria. Gbege, I go your come out. Gbege, gbege. Holy Spirit cannot deceive me. Yes, she's the one, pastor. Yeah, she's the one, sir, daddy. Lord, she's the one. She's the one. If you want Jesus, my money finish. My papa dey quarrel. Sister, no be so. Sister, no be so. I tell no For Italy that time. I tell no say I come for Nigeria. For Italy. I tell no. I tell no. One of my guy come do marriage. So when one of my guy do marriage, I spend money. I think 2013. Yes, either 2013 or 2014 December. So, sister, your skin. That time, I dey Italy. And your dress, e take no. E dey guest. He say make all of us dey down. I dey see my friends, they dey touch their head. Pastor never touch my head. When they will make me lie, na only one pastor don touch my head. And that pastor na my uncle. That make I still let am touch my head. No pastor has ever touched this head. More dey let pastor dey touch una head o. And children head too. They dey take una star. Children no get sin. And children head. Una no go hear. You carry small pikin go meet pastor. Itogo wele. Wese. Small pikin, e clean. Mo go another topic. Thank you, sir. Thank you so much, Suwa. It was nice time with you today. Abeg, come for road. Okay, na say make you comot for road, make dem see the pastor face. What about your dairy for? Ije me miako. I sana isakaba o. We miao. Oni iri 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 isakaba. Eh. When dem dey act all those thief, see teeth. Na ori gbolo ko ije. Ina izeri ira ere. Isakaba na kina. Awo eri ve yo. Awo eri ve na ori ira ere. No aso wa. Awo eri ve no deva wa. Gambia passport. You see, anything Gambia, dem dey do juju. Gambia, Senegal. Oh, your rest. Their juju strong, no be here. Business. They do business. Imagine now say this one na your fall for person hand. Thank God they say, oh, daddy, daddy. E get one thing wey person dey do too, because if the person dey preach, if you dey pray, people go dey put money for altar. Before the pastor stop prayer, money go, altar go full. Eh? Jeez, ah no! If I go Nigeria, I cannot enter church. Man. As my life now, come dey on social media now for more than 10 years. Yeah, come. One pastor come dey tell me say, I want to prophesy to you. Are you Enogie of Germany? Yes, sir. I come say, Jesus, Jesus, yes, sir. I'm Enogie. How do you know? Me wey don dey live video for more than 10 years. Then you come still tell me, you have twins. I say, Jesus, Jesus, how do you know? Ogun, Ogun, pastor. You don't have Pastor, tell me wetin I no dey do for media. You don't have boys. You don't have boys children. You have girl children. You are a father of five girls. I say, yes, yes. You have a wife called Mama Nora. Her name is Osarese. I say, yes. She said, She's so your wife don saga you several times for social media. You yourself, you don tire. Am I right? I say, yeah. Wow, so, pastor, pastor, ya mue, ya, ya, ya mue, pastor. I say, if you want to, because they are very tricky. 500 tester, 400, 300, 100,000, reach 20,000. Thousand, but even your salary, you can drop it. Go, you Honey, they know say they'll cut 5,000. When they go first start for 100,000. Eh, I say go reach 1,000. They say 1,000. 100 naira. They go call Richard. You do saga now, you have a foundation. E get wetin one of my in-law talk, your godmother, Madam Unstoppable. I think that was about one month ago for one live stream. I just dey scroll dey pass. I think Pretty Doctor, they all come dey talk about pastors. If pastor wan do birthday, all members go gather, they go dey ready dey wait pastor birthday. If member dey do, pastor no even send you. Na only healing go give you like this. Oh, my in-law come ask say, what he say, why the pastor on the bed, why he no do that make member come dey touch his head too? What? See, see side, see side. When my in-law talk that thing that day, I burst laugh. Una no wise, una go suffer. Yes, so we have to be smart and wise now. If not, maybe Yeah. I wish I go the church. Maybe I wish I go the church. Maybe na house document I for go give the pastor. You go give am, but then I go one day, because why? No be your eyes. Yes, now. No be mommy eye. No be even the driver eye. They say including rubber band. One, e get one ear when you use rubber band take tie her phone, including that earphone, the pastor carry am. Go reach rubber band. They no come ask pastor say where they carry the phone dey go. He say pastor talk say he wan pray for the phone. Make everybody come drop phone. He wan pray put. Eh, na after that day, they no see pastor again. After that day, no see pastor again. Wesley, you can go now. Thank you so much for coming. Thank you, sir. Wesley.